Panitia Muda-Mudi Minangkabau untuk mengadakan acara Festival Jajanan Minang 2019. Alah sabar sanak. Ambo tagiah panjarian sanak waktu itu. Marilah kita sambut Uni Rayola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah bareh bunyinyo tu. Alun lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo kaba malam ko? Sabalah kanan, apo kaba malam ko? Ah? Sakik? Sabalah kiri, apo kaba malam ko? Sehat, alhamdulillah. Di muko, baa kabanyo? Baa kabanyo di muko? Oh, sehat. Ya, sebelumnya yang saya hormati bapak-bapak yang terhormat ya, bapak-bapak yang hebat sekali untuk menyatukan ranah Minang di mana pun kita berada. Tepuk tangan dulu dong untuk komunitas Muda-Mudi Minangkabau. Ya, di sini, di Festival Jajanan Minang 2019, saya perdana sekali ini dipercaya untuk ikut menghibur masyarakat Minangkabau yang berasal dari mana saja. Batusangka di ma? Ado? Padang Panjang? Ado. Bukittinggi? Oh, banyak. Padang Kota ado siko? Oh, sakampuang wak yo. Ado di Padang Kota tunjuak tangan. Ah, bisuak wak ciek pesawat pulang yo. Iyo. Oke, kali ko Ola diminta lagu apo, buliah Ola danga request? Baa? Indak tadanga doh, ciek-ciek lah. Hah? Padayo Gurauan Sayang. Kalau suaro Bayang-bayang Rindu mah nyo. Suaro Tagayo Gurauan Sayang mah nyo. Rindu Disayang Uda. Apo gak kareh Rindu Disayang Uda tu? Ado apo kirangan? Hah? Lai pulang Uda tu, pulang kampuang? Ado di rantau atau di siko? Hah? Oh, di siko, berarti di rantau. Samo-samo marantau caritonyo. Oke, yang rantau di jauah? Oh. Oke, mungkin satu tembang untuk pertama kita coba Padayo Gurauan Sayang. Alhamdulillah, saya berterima kasih untuk partisipasinya, apalagi untuk Festival Jajanan Minang 2019. Hidup Muda-Mudi Minangkabau. Gitu. Oke, Padayo Gurauan Sayang. Sebelum tepuk tangan dulu. Ya. Hey. Ada lampu blitz nggak? Lampu blitz. Boleh dong, boleh nyalain dong. Ya. Ola minta lampu blitz dong. Nah, keren tuh, Minang Muda Minangkabau. Bantu ya. denai. Indak disangko. Cakap. Di siko udah panitia mah nyanyi ko, ah. Tadi janji nyo lah nyanyi. Ah, panitia muda-mudi Minangkabau lah, siap. Ya. Masalah tempat ayo nomor satu. Ya. Cinto bakarang janji manangguang luko denai jadinyo. Apa sih masalahnya? Taniayo dek ulah cinto. Semua. Nan raso. Tepuk tangan buat muda-mudi Minangkabau. Hey. Ya, Tapada Gurauan Sayang. Kita boleh nyanyi apa lagi? Hah? Bayang-bayang Rindu? Bayang-bayang Rindu? Iya, suara Bayang-bayang Rindu banyak. Oke, kita minta sama panitianya, Bayang-bayang Rindu.